kéné jani. Bapa buin manut turang. Nah, cening, pianak bapa ané sayangang bapa. Pangawit napuk caritané, né jani bapa buin nutugang, nyatwayang tekéning I Déwa. Satwa I Sang Cangang. Ané satwayang bapa, anggon bapa pratiwimba tuah sing ja lén, satwannyané I Sang Cangak, cening. Bagusang bapa miragi. Nah, ri sajeroning bapa nyatwayang tekén cening, tuah misi pitutur dadua jelé kalawan melah. To ané jani melahang ban cening madingehang. Satuan bapané ngaco. Kéwala ban ulian belog bapané anggon cai rerama, mirib satuan bapané sing kena ban tutuk pukuh, ngandang anyuh satuan bapané cening. Ngandang anyuh tanpa indi. Tuah belog bapané ané ngranayang, sing karuan tutuk pukuh satuan bapané kangin kauh, sing pesan nganutin ané madan sesuduk cening. Madasar ban keneh sayang. Sawiréh bapa lacur, sing lah arta brana ané lakar pabaang bapa tekéning cening, ané jani tuah malarapan ban tutur, tur rumasat anggon bapa makelin anaké buka I Déwa. Krana bapa mula lacur. Mirib cening suba nawang ajak makejang, mapunya lacur di padéwékan bapané, sajan tan paguna lacuré ané neket di padéwékan bapané. Tuah mabantang ban manah ané kukuh. Sakéwala ban rasa sayang bapané ané dadi jalaran, ta kangawinang bapa sing taén medmed, sing taén surud bapa mapitutur tekéning I Déwa. Sayangé mapianak. Sawiréh dini di guminé sing ada orang tua ané sing sayang tekéning panak, tan hana sih angluihana sih ikang atanaya. Cinta kasih orang tua adalah cinta kasih yang paling murni. Sayang bapané ané ngranayang totonan cening. Madak sida manggih melah. Malarapan ban tutur ané tiwakang bapa tekéning cai ané jani. Rumasat anggon titi pangancan di kauripan, pang bedikan nepukin pelih. Sida lantas cening nepukin ané madan rahayu. Krana kéto tuah idupé ajahang. Né dadi jalaran sing ada lén cening liu anaké ngraosang angkihan manyilih. Idup dini di jagat sekalané tuah akejep. Tan péndah waluyaning kebiahan tatip, tuah ejahan pesan totonan cening. Ngumbang di jagaté Disubané lantas sida punarbawa nresti dini di guminé sekala, dini idup di guminé tenenan, I Déwa satuwuh, I Déwané maurip, liu ané sandang plajain ban I Déwa. Bekelé tuah kekalih. Buina anak lekad mai ka jagat sekala, jagat maya, maya ngaraning palsu. Onyang anak lekad mai ka guminé nak malalung. Sakéwala ané pasti dadua bebekelan yané cening. Suka duka mati idup. Suka kelawan duka, ta ané bebekelan mai ka jagaté, mentik dini di guminé, cerik ngantiang kelih, kelih ngantiang tua, disuban tua sing tara buung, nepukin ané madan mati. Sugih tiwas beneh pelih. Nglantas idup dini di guminé cening, kaiket ban dadua, ané madan rua bineda. Jelé melah, sugih lacur, bagus bocok, ta ané ngiket nyén cening. Ento sing nyidang ngangsapang. Sawiréh kaiket ban ané dadua ané madan rua bineda né totonan cening, peteng kelawan lemah, sugih lacur, bagus bocok, sing sida nyén ban ngimpasin, apa buin nyén lakar kelidin, sing nyidang totonan cening. Né ulati jalan tuah. Sakéwala ané anggon patitis idup dini di guminé sing ja da lén, ngulati ané madan rahayu, jalan jani darma kapatutané to, to jani pagehang cening. Laksana ané melah pangbedikan. Diastu bapa lacur anggon cening bapa anggon rerama, sakéwala bapa ngelah ané madan tutur anggon cening suluh idup. Pang nyidang lantas solah ceningé di jagat sekala, pangbedikan nepukin ané madan pelih cening. Dosané bakat puput. Yén cening sing ngelah sesuluh dini di guminé, rikalaning malaksana sing ada ané anggon I Déwa Geguak, sinah lantas pelihé totonan ané ulati Déwa, liu lantas I Déwa nepukin ané madan pelih, kéto cening. Sinah berat riwekasan. Yén I Déwa setatata malaksana ané pelih totonan purug I Déwa sinah. Idup cening dini di guminé, lakar nepukin ané madan pakéweh, to kéto cening.